I get a chance, ถ้า I ฉัน may มี have โอ to take กาส a little ฉัน tour คง through ต้อง the ไป rooms of สำรว the จ other ห้องคน guests. อื่นซะหน่อยโอเคสวัสดีครับพบกับผมเฟอร์โนไลท์เราอยู่ในเกม Council พาร์ทที่3กันแล้วกับเอพิโซด1ที่มีชื่อว่าคนบ้าคนหนึ่งโอเคก็ Duke Manuel Godoy. มาต่อกันเลยไหมไม่รู้พูดอะไรแล้วหลังจากที่เราได้ไปรู้ความ Might จริ be ง better to take a different stairway. ความจริงที่เราไปแอบไปส่องหลอร์ดมอนติเมอร์กับทหารฝรั่งเศสคือนโปเลียน That นะ must be the door to the room ซึ่ง of the soldier ได้ I พู saw ด in my คุยเกี่ vision. ยวกับแม่ของเราแล้วก็เหมือนว่าจะตกลงอะไรสักอย่างนี่แหละโอเคในระหว่างนั้นผมก็จะเดินหาของไปด้วยนี่ไงของได้อะไรวะคีย์ได้กุญแจโอเคลงข้างล่างกันเฮ้ยนี่มันอลิซาเบธอดัมนี่หว่า Excuse me, ขอโทษ Monsieur นะ De ครับ Richet. คุณใช่ I คุณ really need to เดลิ talk เช to หรือเป you. ล่าฉันต้องการเจอคุณสวัสดี You're Elizabeth Adams, คุณ aren't คือ you? อลิซาเบธอดัมสินะ Yes. ใช่ I regret that we haven't been properly introduced. เราต้องต่ออันนี้บอกว่า Do you often fall ill like that? Yes, sometimes. But don't worry, I guess I'm kind of a frail flower. Maybe you were feeling hungry. No, it was nothing to do with being hungry. ไม่ใช่เวลากินหรอ Fatigue, probably. I've been feeling more and more exhausted lately. Well, get some rest then, Elizabeth. Take advantage of the sea air and you'll soon get your strength back. Do you really want to know what made me ill? Last night, I found out that your mother was ฉั on น the เห็นแม่ของ island. นายบนเกาะ What are นี้ you doing here? นายมาทำอะไรที่นี่ผมจะตอบมานี่แล้วกัน My mother came here to do business แม่ with ของ her ฉัน Wilmore, มี but ธุ she ระกับ seems หล to อด have มอน gone ติเมอ missing. ร์ So I'm here to find her. I know your Ma'am, mother can I buy- very well. Really? Yes, I have been in your mother's care ever since I was born. She nursed you. Oh, แม่ฉันเป็นพยาบาล I ให้คุณ won't ไง say nursed. ฉันไม่คิดว่า No, เขา I ทำหน้า remember ที่ her พยาบาลนะ stare, ฉันจำได้ cold as ice. Her sadistic hands pressing over my mouth to silence me while I screamed in pain. I remember her knees too. She held me down with them while she cut and burned scars into me. Hold on a minute. What do you mean? เดี๋ยวก่อน You นะ can ask เขาบอกไง her when you see her. Huh, she's getting more and more คือเขาบอก agitated. ประมาณว่าแม่ของเราคือทำร้ายผู้หญิงคนนี้นะอะไรอ่ะ Look, I've got to go. Wait. ฉันต้องการไปเดี๋ยวก่อน I need to know more about you and my ฉัน mother. ต้องการรู้ว่านายเธอรู้อะไรกับแม่แม่ฉันบ้าง There must be some หายแล้ reason วคอ for น what เน she คชั่นอีกแล้ว did. What's the point of rubbing salt in the wounds? ไม่มีสกิลเนี่ยตอบอะไรดีอ่ะอันนี้เลย Elizabeth. Confide. เอาชิบหายละชิบหายติดสถานะไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่รู้อ่ะต้องตอบอะไร Hiding อ่ะ in me might ease your burden. เติมไปก่อ Let น me relieve you of some of your suffering. Relieve me? Do you even hear yourself? Do you really think that by confiding in my torturer's son, I will be healed as if by magic? ลบสถานะ That ด้วย it โกล will เด้นเอดิ bring เซอ my ร์ smile back or let me sleep at night? Look, you don't seem like a bad person, and I'm sorry you have to find out your mother's true colors like this. But I'm not going to pity you. เอาชิบหาย Everybody เฟล has เลย their cross to bear. กูไม่รู้อ่ะเหี้ย I know your little game. ฉันรู้ You're no different นี่ from คือ the เกมของ rest นาย of ใช่ไหม them. นายก็ไม่ You ต่างอะไร couldn't กับ give ไอ้คน a พวกนั้น damn หรอก about me. The only thing นาย you're คิดที่ interested จะ in is finding อะ out ไร about ฉัน your ทุกอย่าง mother. นายมันก็เหมือนแม่ของ Don't นาย say แหละ that. Not everyone ไม่ wants ได้ to พูดอย่าง use นั้นล่ะ you. Some people care about you, don't they? ทุกคนบางคนอาจแคร์เธอนะอันนี้เลย Haven't you got a sister? เธอมีน้องสาวใช่ไหมใช่ I'm sure she loves you ไม่ with เชื่อว่า all heart. เขาต้อง She's the only one who cares อะ about ไร me. วะ I เธ would อเป็น have คน put เดี an ยว end ที่ to it all by now if it แคร์ weren't ฉั for นแบบ her. เอาเชียร์เอ็กเซสเฉย Since you insist, I'll tell you how I met your mother. Thanks for trusting me. อยากจะบอกว่าอลิซาเบ You ธ see, ดำมันเหมือนคน before บ้า I was ผีเข้า born, my mother เข้าผี often ออกอะ suffered from เดี๋ยว hallucinations ดีเดี๋ยว and ร้าย fits of นี่ anger. หรือเปล่าเอพิโซด Soon วันที่ people เขาหมาย could ถึง barely คนบ้าคน recognize ก็ her. คืออลิซาเบธ She ด became a completely different person. Okay. So my father spent an Elizabeth enormous Adam amountเขา of บอก money ประมาณ paying ว่า for the best doctors. พ่อ But none of เธ them อ were คิดว่า able เธ to อ cure ป่วยก็เลย her. ส่งไปหาหมอ The last resort was to call a priest. So, is that what your father did? No. He went to an expert in the occult. Ah, my mother.
Her reputation already extended beyond our borders. My mother's fits stopped at my birth, แม่ของ and ฉัน Sarah De Richet concluded that the evil had passed พ into ยายาม me. หยุดที่จะอะไร Not อย่าง only did it encourage her to stay, but she took the opportunity to advise my father to separate me from the rest of my family. That's how I was declared stillborn. My fate was decided that very day. It would coincide with my mother's frequent trips to America. I had my first fit when I was 3. That's when your mother began her ทำไมตาของอลิซาเบธดำเหมือนโดน to ต่อย rid เล me ย of วะ the evil inside. I understand how you feel, but I know my mother. I'm sure she had her reasons, even if it seems difficult to believe. Everything she put me through was all for nothing. My whole life was ruined for nothing. So what brings you here then? My father used to know Sir Holm. ห้องฉัน He รู้จัก offered to เซอร์ introduce โฮ me ม to the world's leading เขาเป็น authority เจ้าหน้า in ที่ the occult. อะไรสักอย่าง Lord Mortimer. ลอร์ดมอร์ติเมอร์ He was my last hope, เขาคือความหวังสุด until ท้าย I found out he had ที่เขา also ส่ง invited ฉัน her มาที่ mother. นี่เหรอ It's got to be a coincidence. I don't believe for a second she's coming for you. คือจะบอกว่าลอร์ดเมอร์ You can't change my mind about this, ลอร์ดมอร์ติเมอร์ Louis. สา My มารถ days รัก are ษาผู้หญิง numbered, คนนี้ได้ I เหรอ know คือความ it. หวังสุดท้าย เพราะว่าพ่อเธอแบบหมดปัญญาที่จะรักษาเธอแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วเธอก็บ่นประมาณว่าแม่ของเราเป็นปีศาจคอยทำร้ายเธออะไรประมาณนี้นะโอเคกูไม่รู้ไงเฮียไปตอบผิดเกือบแล้วไหมล่ะไอ้บ้าเลยเสียไปตั้งโอ้โหเสียสกิลไปเลยเดี๋ยวเติมหน่อยดีกว่าโอเคหลังจากนี้ก็อยู่ในช่วงการสำรวจของอีกแล้วต้องการของ Saturn devouring his son. Good God, how awful. Everything in this painting is disturbing. It's the first time I've seen brushstrokes like this. โอ้ของเต็มเลย Golden Eraser Golden Eraser นี่เป็นไอเทมชิ้นที่ดีมากเลยนะมันช่วยให้เราล้างสถานะต่างๆได้เมื่อกี้ผมติดสถานะอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันตอบผิดแม่งติดสถานะอีกบ้าจริงเลยเชียวมีของอะไรไหม Fall of the Damned โอ by เคไม่มี Reynolds. เดี๋ยวผมจะลองไป The คุยกับ man who ไอ้ cannot บ่อย achieve มันนั่ the นดูนะเขารับ salvation ใช้ of God the Father is offered to fall into the depths of the What abyss. can I do for you, ให้ผม sir? ช่วยอะไรดีครับ I ท่าน am at your service day and night, ผม sir. จะเซอร์วิสทั้งกลางวันและกลางคืนเราต่ออันนี้ What can you tell me about the guests? Do excuse me, sir, but I am bound by discretion to say nothing about Lord Mortimer's guests, sir. Perhaps would like to know something else? What can you As I was unable to bring my personal effects with me, I was wondering if you could find me a few items. ผมจะหา Of ไอเทมบ course, อกไหน sir. What would you require? คุณต้องการอะไรเฮ้ยเราสามารถขอของจากไอคนนี้ได้เหรอผมจะขอเราสามารถขอเอมเบอร์ไอ้นี่ได้เราขอ Golden Eraser ดีกว่า Golden Eraser เรามีน้อย You wouldn't have a little golden elixir I could use, คุณ would มี you? Golden Eraser Unfortunately, sir, I have orders not to give any of that medicine to any of Lord Mortimer's guests. Some guests are here to follow a very strict treatment. Mixing or combining certain substances would be อารมณ์ dangerous, คล้ายๆเหมือน sir. ไข่ตันเด็กเลยเอ้าเฮียเอ้ยไม่มีสกิลอ่ะโอ้โหจบกัน Golden Eraser ไม่ได้งั้นก็ขอ Amber แล้วกัน My good fellow, would you have any amber available? I would, but unfortunately, I don't think I am authorized to give it out, sir. I believe it is a precious stone. โอ้โหใช้5 point เหรอโอ้ยเฮียเอ้ยเดี๋ยวก่อน Water เฮ้ยมา5 point My 5 good point fellow, would you have any amber available? I would, but unfortunately, โอ I เค don't ผมจะ think ยอม I เสีย am สละ5 authorized point to แล้ว give เพื่อ it เอา out, sir. Amber I believe it is a precious Amber แปะ stone. คือไอตัวแต้มที่สำหรับเพิ่มไอตรงเนี้ย
No point in lying, you know. I know full well you haven't got any. I would never think of lying, ผมไม่ได้โกหก sir. นะครับ I don't แต่ believe ว่า I am ไม่เชื่อว่า authorized มัน to give it away. จะมี That is ให้หร all. อก Amber? Here? I'd be surprised. Yet I assure you, sir, No, you're pulling my leg. I don't believe you. I wouldn't dare to joke with sir. Yeah, sure. You're just ตอนนี้ leading เรา me กำลังกดดัน on. I dare you to ค show น it รับใช้ to คนนี้ me ให้ if มัน you ส่ง really มาให้ have นะ some. Well, จริง then, อยากได้ sir, แอมเบอร์อยากได้ here โก is ล a เด้นอลิ piece. เซอร์มากกว่ามันเอาไว้ล้างสถานะ Ah, right. Well, I'm impressed. Can you lend it to me for a minute? Of course, sir. แน่นอนกับท่าน Wow, I can hardly believe it. Well, I have other questions. Of course, sir. But, sir, I believe you haven't given me back the amber, sir. What? What amber? The piece I gave to sir. No, I don't know what you're talking about. ผม You ไม่รู้ really ว่า ought คุณ to พูด look ถึงเรื่อง after อะไร your things. คือมันจะขอของ I แล้ว can't คืนนะ easily come across amber in those parts. ถ้าเราถามคำถาม Well, does sir นี่ผมเป็น desire แขก anything นะ else? โอเคโอ้เสียบไป5 พอยต์เติมก่อนจืบจืบจริงๆอยากได้โกลเด้นเอลิเซอร์อ่ะมันมีสกิลอ่ะโอ้ฉากสวยจังเลยโหกินข้าวตรงนี้เลยชมวิวสุดยอดเลย Dear friends, I bid you สวัส welcome. ดีเพื่อนรักทั้งหลายยินดีต้อนรับ Too short. Your Eminence, Duchess, เอา Monsieur ละ De สุภาพบุ Richet, รุษ allow me to introduce บาทหลวง our new คุณหญิง guests. They arrived during the night. ตรงนั้ Your นคือ Herr Christoph von Wollner, คนนี้คือ Minister วอน of วูเนอร์ Religious Affairs and close aide William of Master Frederick William II, King of Prussia. Napoleon คน Bonaparte, นี้คือนโปเลียน Lieutenant of the French Revolutionary Army, ทหาร and ที่ปฏิวัติ Jacques ในกองทัพ Peroux, อีกคนหนึง French คือเซอร์แจ็คเปรู Revolutionary Tribunal Judge. Unfortunately, my เป็น friend, เลขาอะไรประมาณนี้ว่าของน Mortimer โปเลีย will น not be joining น่า us เสียดาย this จัง morning, but ที่ he ท่าน shall หลอด be ของ with เรา us ไม่สามารถ later. มาจอย So, ใน let us ตอนเช้า begin. ได้มาเข้าร่วม What กับ is พวกเราใน Lord ตอนเช้า Clay? ได้เพราะติด He ธุระ tells อะ me ไร to ประมาณ come นี้ urgently and he sends no one to มี meet หลอด me? โมเตเมอร์คิดจะเล่นบ้าอะไรอยู่เนี่ยฮะเฮ้ย Please, go ahead. โอเคเกือบไม่ทันไอ้บ้าเอ้ย Peru looks totally out of place here. ดูไปดูสิ He's counting the 10 sets of cutlery around each plate. The man is completely lost. Thank you again for the wine. ขอบคุณอีกครั้งนะ It is served every day at the king's table. I am delighted to be here. Volner and Piaggi seem to be getting along วอ well. นวูเนอร์พีอาร์จีโอ้โหอะไรวะเนี่ย Surprising when you know Volner prohibited religious practices in Prussia. Renowned member of the Rose Croix Order, former Freemason, and great lover of alchemy. And look at Piaggi fawning over him. I really do have a problem digesting political protocol. My dear Johann, how are you? Glad to make ว่าไงโยฮาน land ที่รักเป็น and ไงบ้าง yourself. โอ้ยเยี่ยมเลย And your husband? He's poorly. Love The French Flaming Revolution Lula. gives him อ้าว terrible headaches. อีเอมิลี่นี่มีผัวแล้วเหรอเนี่ย I should feel better too as soon as the situation จ is บกันเลย settled. เอมิลี่ If ข by องฉัน chance the เธอมี French ผัวแล้ว crisis is emulated in Berlin, there will always be a refuge for you in London, my dear. Your offer does you honor, Emily. But London is much closer to Paris than Berlin. Beware. The French are capable of sailing up the Thames straight to the Houses of Parliament. Oh, my friend, I am shaking in my clogs. A Prussian-Britannic coalition is not good for France. The last time we fought against them, our empire went up in smoke. ผู้หญิงคนนี้มีตัวตนอยู่จริงๆนะเท่าที่ผมไปสับไปหาข้อ Very มูลมา much so, ดัต Sir เชตเอมิ Gregory. ลี่ Such complexity. เฮล Typically บาโลอะไรสักอย่าง French. A souterrain, ผู้หญิง isn't คนนี้ it? มีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์จริง If ๆนะครับ I'm not mistaken, this is not Lord Mortimer's favourite wine. It is yours. In his absence, I have taken the liberty of making a slight deviation from the rule, but I ดู can't. เหมือนว่าไอเซอร์โฮมพยายามจะจีบ Don't worry, I อีเอมิ appreciate ลี่ the นะ same grape varieties as you. I remember the last time we tasted that nectar here at this table. The finest minds of the century were present. And the last time we drank it, the orphanage in สุดท้ายที่เรา Bloomsbury ได้ was ดื่ still ม in ruins.
Would you repeat that? Oh, well, I put some small effort into the works. The orphanage reopened just before Christmas. The bedrooms, washrooms, and the classrooms had all been refurbished. บอกว่าผมแปลไม่ออกเลย I don't know what to ไป say. นะ You have given the girls a wonderful Christmas gift. Thank you. I made a promise. Now it is done. จับสังเกต It's the first time I've ever seen her so moved. Just mentioning that orphanage broke right through Emily's hard shell. ดูเธอเป็นกังวลเหรอ Is everything all right? ทุกอย่างโอเคไหม Yes, thank you. I had a moment of absence, but here I am again. แค่เป็นกรดไหลย้อนอะไรประมาณนี้โอเคถามเอมิลี่ What do you think of Volner? เธอคิดยังไงกับ The วอลเล Prussian อร์ king is his puppet. I find it hard to believe the king of เปอร์ Prussia เซีย is ที่ so อ่อนแอ weak. เหรอ Be careful. Volner is as influential as he is dangerous. You seem to know เขา each เป็นบุ other คคลที่อัน well. ตรายเหรอ We used to work together. เราอาจ I see. ใช้เขาทำงานเหรอด้วยกัน Who does not know of her, sir? นโปเลียนว่าไงคงอยากจะเจ Have ร you จา any สินะ information on this Napoleon? ทิพหายแล้วไม่มีสกิลเนี่ยแล้วตอบอะไรอ่ะ He's just a soldier, not even a high-ranking one at that. I'll bet he's just here for some minor business. I wouldn't be so categorical. No one is ever invited here just by chance. You'll see. Monsieur De Richet, it would seem we have common interests. Could we speak in private, please? ผมต้องการคุยกับคุณแบบส่วนตัวได้โปรดมากับผมได้ไหมอ้าวเอาแล้วคุยกับนโปเลียนว่ะดูท่าทางแล้วคอนฟรอนเทชันแน่นอนโอ้โหไม่มีระเบียงกั้นอย่างนี้ไม่กลัวตกมั้งเหรอ Lord Mortimer and the Lord Golden Mortimerและ Order กลุ่ม Golden from your Order mother have concluded แม่ของ a คุณ financial agreement. ได้ตกลงราคาไว้ I'm อยู่ listening. นิ่งไว้อยู่ฉัน An กำลังฟัง agreement for cannons. Lord Mortimer assured me that you are to take over the Lord project Mortimer on บอกว่า behalf of your mother. You คุณสา must มารถ know ตัด that แท I น am ตัดสิน deeply ใจแทนแม่ sorry ของคุณ about แทนได้หรอ their อะไรประมาณนี้ใช่ไหม disappearance. But I must validate the deal urgently if I want to be able to organize things properly. I haven't seen Lord Mortimer yet. I'm You afraid may I'll tell be Lord unable to Mortimer answer that. your questions. He assured me that you could replace your mother during her absence. I appreciate his confidence, but still, this is a bit hasty. But please continue. Of course, but I แน่นอน need แต่ to ว่า know if I can ต้อง count การที่จะรู้ว่า among my allies. Well, of course. And for that, I have a little question for you. The agreement stipulates an aid of 50,000 louis d'or for 200 cannon. 5,000ทุกอย่างแล้วก็มี I've only just ได้ taken ปืน over the ได้ปืน affair. The agreement ใหญ่ประมา will ณ be considered 200 null กระบ and อกใช่ไหม void until we've gone through it ราคา together. กัน Is that clear? All right, เอา you เยี่ยมผ่าน seem เลย to know what you're แน่นอน doing. คุณรู้ I have one last แล้ว question ผม I มี would like คำถาม to สุดท้ายที่ pose จะถาม to คุณ you. We don't know each other yet, you and I. And I need to make sure that we both share the same vision for the future of France. Given the hard times that have befallen our beautiful country, what do you think it would take to restore its luster? ชิบหายแล้ว อันนี้บอกว่า The revolution was a good thing, but it การ gave เป็นวัด birth ที่ to ดี a monster. We must overthrow the new system in place. มอนสเตอร์เอาผ่านเว้ย you เยี่ยม right. โอเค Monsieur de Richet, I am reassured. I am very happy to have การ met ป you. ฏิวัติที่ดีจะ Lord จัดการกับ Mortimer พวก was ปีศาจ right to put อะไร his เป็น trust ป in ระมาณนี้เหรอ me. I hope to work with you in the very near future. I would like to thank you for your support ดูเหมือน by ว่านโปเลียน offering จะไว้ใจ me เรา this แล้วใช่ไหม humble little gift. ได้หนังสือมาว่ะ Reflections on the revolution in France. Fiction Mr. Revolution Bonaparte, I thank you for this หนังสือเกี่ยวกับการ gesture. Please know that I, too, am delighted to have met you. หลังๆนี่มันการสนทนามันเริ่มแบบน้อยแล้วนะน้อยนี่คือแบบจำนวนภา I ค would like to thank สังเกต Lord ไหมมันจะมีการสนทนาแบบ and จำเป็นแค่1 กับ 2เท่านั้นนะ for bringing us all together here. Those of us for whom it is not the first time here, like me, are all จอร์ trembling ด in วอชิง sweet ตันก็ anticipation ก็บอกประ of มา the ณว่า arrival ว่า of อะไรนะ For the rest, ให้
เวลา I แบ would บ like เรา to กินอาหารเสร็จ reassure ใช่ไหม you เรา that ก็พูด Lord แบบปิด Mortimer งานอะไร always ประมาณ has เนี้ย a surprising ว่าหลอดตัวมือเขาเป็นคนดีนะอาหารอร่อยมาก But เลย เป็น I เกียร can ติมากที่ได้ assure มาเจอ you ท่าน that ที่ each and ท่า every นผู้ one ทรง of us เกียรติทั้งหลาย has always benefited from them. The last time I came to this place, Lord Mortimer offered to help me in my electoral campaign พาร์ทนี้บอก for เลย the ว่าแปลมั่ว presidency มาก of the United ก็ States. คนไม่รู้อังกฤษ And โอ้ it โห is แล้วดู eminently แล้ว clear ดู that his ดู support มัน was พูด an ดิพูดกัน invaluable โคตร aid to เร็ว us. เลย We are here among like-minded people. So let us put aside the conflicts in which some of our nations find themselves at present. So I raise my glass in honor of you all, my new and old friends. I trust you shall not be disappointed, Mr. เพื่อน Washington. เก่าเอาชิบหายกดผิดเลย Right, we shall meet again tomorrow. All the guests will be present, as well as Lord Mortimer, I hope. Until then, I trust you will find plenty to keep you amused. สิ่งที่เราทำสำเร็จคือเราไขปริศนาเกี่ยวกับหนังสือเฟลไม่มีแล้วก็ทางเลือกที่เราสามารถไปค้นห้องนโปเลียนกับห้องอลิซาเบธอดัมโอเคมีอยู่4 พอยต์นี่เลยสกิลเนี้ยเลยไม่มี3 พอยต์สกิลนี้ไง1 2 3พยายามจะปลดล็อกสกิลให้มันครบทุกสกิลก่อนเพื่อที่เราจะได้มีสกิลในการใช้ต่อรองจะได้ไม่ขับขัน All right, let's recap. เอาละ Before dinner, หลั I ง was จาก going to investigate my mother's message. ฉันจะไป Gotta หา find the place where all eyes ปริ sight ศนา shine. ที่ฉันเจอในหนังสืออะไรประมาณนี้โอเคโหจ้ามากเลยนะอย่างแรกที่จะทำคือหาของก่อนตกดีนะมีกำแพงล่องหนถ้าไม่มีตกแน่นอนมีของไหมอยากได้ของมีเปียโนกับพินโอ้ยผมคิดว่าผมน่าจะตัดพาร์ทตรงนี้ไปก่อนไม่ได้ตัดจบนะคือตัดไปหาของเลยประมาณนี้เพื่อที่จะคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินนะโอเคตัดโอเคทุกคนกลับมาแล้วนะก็ไปเดินหาของมาก็ได้ของมาเยอะแยะเลยเหมือนว่าเราต้องคุยกับบัง Well, Your Eminence, do you still have any room left? My son, the sin of gluttony is the most difficult of all in my eyes. Nevertheless, what a charming moment we have had together. I'm delighted I was able to talk to Mr. von Wollner. We hadn't spoken to each other for an eternity. Yes, I noticed that Your Eminence knew a fair number of people at the table. The benefit of age, my son. This isn't my first invitation to Lord Mortimer's. You will see, it's the perfect place to make new friends. Indeed, I noticed that you and Mr. Bonaparte had already begun. I adapt quickly to local customs. It's what I was taught. And you are right to do so, my son. But tell me, have you had any news of your mother since your arrival? Alas, still nothing, Your Eminence. But I still haven't been able to meet Lord Mortimer. Do not worry. It is typical of him. What can I say? Lord Mortimer is a very เป็น busy คนที่ man. ยุ่งมาก I should think you are beginning to ว่าอีก worry. ไม่นานนายจะได้เจอกันแน่ Well, I must admit, Your Eminence, indeed it does worry me. ๆถ้าเป็นอย่างนั้ I นก็คงไม่ understand บอกแล้วครับ that. But continue to have faith in Sarah. เรามา You'll คุยกัน see, ต่อ I'm เรื่อง sure, แม่นาย that in a few days we'll all be laughing together. That's all I hope for, Your Eminence. But while I have you with me, I have มี a คำถาม question จะ for ถาม you. กับหลวงพ่อ Go ahead, boy. What can I do for you?
เราต่อไปว่าตามหาเมดูซ่า As I haven't visited all the manor yet, I wondered if you hadn't seen a Medusa by any chance. I beg your pardon? Yes, the Gorgon, the Medusa from Greek mythology. Would you have seen one in any shape or form? Not at all, my son. I'm not sure what you're getting at, but unfortunately, I'm not going to be of any use to you. Thank you anyway, Your Eminence. I won't take up any more of your time. On that last word, then I shall leave you to fight your demons. See you later, Your Eminence. See you later, my son. คำตอบนี่คือไม่รู้เลย โอเคคนมันไม่เก่งอังกฤษนะโอ้โหอ่านหนังสือยังไงหมดวะเนี่ยหนังสืออย่างเยอะเลย Golden elixir. เยี่ยมได้ Golden I'll Elixir keep it for later. เราต้องมองดีๆครับเผื่อจะมีไอเทมมีไหมไม่มีนะเฮ้ยอะไรอ่ะ Atrus, the Miller brothers. Mother expressly forbade me from reading it. เฮ้ยเยี่ยมเลยได้ Royal Jelly มีของไหมอยากได้ของ A few pages out of an old encyclopedia. โอเคดูเหมือนว่าจะไม่มีของนะสำรวจละเอียดมากเมดูซ่าอยู่ที่นี่หรือเปล่าเมดูซ่าคือเขาตัดคือตัวเอกเรากำลังตามหารูปปั้นเมดูซ่านะเพราะว่าเขาคิดว่ามันจะมีเงื่อนเงา We're all เงื่อน eyes, เงาอะไรทุกอย่าง Sajua. ที่แม่เขาทิ้งไว้อะดวงตาทั้งหมดจับจ้อง Chances are, that's the room my mother spoke of. น่าจะเป็นห้องนี้แล้ว And ที่ she แม่จะพู also ดถึง spoke of a ดวงตา Medusa. ดวงตาจับ Should จ้ go อง and try to find the ที่ creature เดียว now? จะต้องหาเมดูซ่าให้เจอโอเคผมน่าจะตัดพาร์ท 3ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะขย่ำไลค์ขย่ำซับและขย่ำแชร์กับช่องของผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ตัดจบพาร์ท 3ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบาย